Tiruan kalang suasu ni dia patampuak manggih babilang di padu aso mengaji di padu ali. Manola alih ka dikaji manola aso ka dibilang. Tempoe di awalnya sila sepakalah babandia mandia kaci Allah papadang-padang bila. Kena masak tuku kalaman ko nasi kutiak kadikunyangkan kabundang ipajo bisan sanak segaro andai tolan. Sekarang lek ke kenduri di damo. Engkau dicarilah hari membayar kenikun nelo hari non sehari malam non samalam. Rupuet pinta sadang kabuliah karanda sadang kabalaku mangko dapet lahat kutiko di hari no sehari kini malam samalam itu. Yolah hari bayak kutiko elok sadang kutiko bungo kambang ajong balai di musimnya. Inilah padang dia kue dengan janji rimbo dialah mau pakai dilangsungkan niat jenazah memancangkan alik nikah kawin. Ko jamuan lah selingkah kampung alik lah sapanuh rumah. Sananglah hatinya mamak panuh larunggo ati bundo bagumam galak no semandel.